Хуссар Ирыстон рагӕй фӕстӕмӕ сӕрыстыр у йӕ кадджын номдзыд адӕмӕй, нывгӕнджытӕй, фысджытӕй, историктӕй, артисттӕй мӕ бирӕ ӕндӕртӕй. Уыдон се ппӕт дӕр сӕ арфӕйаг архайдӕй дардыл айхъуысын кодтой сӕ райгуырӕн бӕстӕйы ном. Уыцы адӕмы нымӕцы ис дзӕнӕттаг Хуссар Ирыстоны адӕмон нывгӕнӕг, Колыты Аксойы номыл аивӕдты лицейы раздӕры директор Кӕсойты Лаврентий. Курдиатджын нывгӕнӕг зындгонд уыд канд нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ уыйӕдтийӕ дӕр, суанг фӕсарӕйнаг бӕстӕты дӕр. Адӕмон нывгӕнӕг дзӕвгар азты фӕлӕггад кодта Ирыстоны нываивадӕн. Йӕ царды фӕстаг азты тох кодта уӕззау низимӕ, фӕлӕ афтӕмӕй дӕр йӕ куыст никуы уагъта. Йӕ фӕстаг интервьютӕ Кӕсойты Лаврентий радта нӕ исӕн къордӕн, радзырдта нын йӕ аивадон цардвӕндаджы тыххӕй, цы зындзинӕдтыл сӕмбӕлд иу къӕпхӕнӕй иннӕмӕ хизгӕйӕ, мӕ цы темӕтӕ ӕвдыста арӕхдӕр йӕ куыстыты, уый тыххӕй дӕр. Тъелманы уыди ӕви уым сырдтӕн гыццылӕй. Мӕ иу училищӕйы студенттӕ рацыдысты, мӕ иу нӕ уынгы ныв кодтой. Зӕронд зӕгъ колоритный уынг уыди. Мӕ ныв кодтой, мӕ иу сӕ бакӕс-бакӕс кодтой, мӕ стӕй краскӕтӕ райстой, мӕ сӕ палитрӕ мӕ сӕ къулыл айсӕрстой дуртыл. Стӕй уыдон косӕцӕд иу сӕ стымбыл кодтон, уырдыгӕй та сӕ бахастой, мӕхӕдӕг ныв кодтон афтӕ. Афтӕ бауарзтон скъуыддзаг. Стӕй Детский школамӕ дӕр цыдтӕн, махуыргӕнӕг уыди Андрей Плитӕ, директор уыди Вася Кокойтӕ. Мӕ бирӕ джах нывгӕнджытӕ, мӕ зӕронд ахуыргӕнджытӕ. Стӕй 66-ӕм азы скъолайӕ фарастӕм къласӕй бацыдтӕн нӕ Туганты Махарбеги училищемӕ. Мӕ уым Спарозы фӕчахуыр кодтон. Махуыргӕнӕг уыди, то есть бирӕ ахуыргӕнджытӕ уыди, фӕлӕ мын иу зынаргъдӕр ахуыргӕнӕг уыди. Иуылдӕр зынаргъ уыдысты, фӕлӕ Сесеевич Григорий Сесеевич Хъотайты кӕсы имӕ куыд куы бостӕн ахуыр кӕнӕм, уӕд цыдӕр фсымӕрты как будто дзы йӕ лӕппу дӕн, афтӕ мӕм касти уымӕ. Тынг дзӕбӕх рӕстӕг ӕрвыстон уыимӕ. Стӕй уый фӕстӕ дӕр тынг ӕввахс уыдыстӕм кӕрӕдзимӕ, кӕрӕдзи мбӕрстам, зӕгъдау куыд нывгӕнджытӕ, афтӕ. Стӕй ахуыр кӕнын мӕн нӕхи институтмӕ бацыдтӕн, иу азы фӕцахуыр кодтон. Куы фӕдӕн училище, уӕд иу аз ам ахуыр кодтон, стӕй Тбилисы академимӕ бацыдтӕн. Ӕй фӕдӕн, стӕй бацыдтӕн 70 азы иу аз раздӕр ма нӕ фӕдӕн диплом уыдтӕн, афтӕмӕй мӕ училищӕйы райдыдтон кусын ахуыргӕнӕгӕй. Афтӕ ӕвзонг рӕстӕг ӕрвыстон йед. Стӕй заучӕй дӕр акуыстон дыууӕ азы ӕмӕ стӕй та директорӕй уыдтӕн 87 то 8 азы. Мӕ председателӕй равзӕрстой Союз художников. Естественно, куыст ныууагътой Зауыр, Козаты Зауыр адарддӕр кодта мӕ хъуыддаг. Денджыз никӕцы взарӕн афтӕ цыдӕр зӕгъуымӕ пейзажисттӕм портретисттӕн уый дӕр нӕ зӕгъдзӕн, жанровый нывтӕ аразын уый дӕр нӕ зӕгъдзынӕн. Афтӕ лӕггы зӕрдӕ се рдомы нӕ мӕнӕ нӕ уӕззау рӕстӕги 91 годӕй фӕстӕмӕ ӕрмӕст 91 нӕ уортӕ 23 ноябрӕй фӕстӕмӕ фылдӕр мӕ мӕ зӕрдӕ фылдӕри мӕнӕ ацы сорт куд уыди, нӕ куд сырӕзти, то есть куд фыдӕбон кодтам, мӕ куд тох кодтам, мӕ нывтӕ дӕр протестный нывтӕгонд сты, афтӕ сӕ схонӕм в кавычках протестный нывтӕ сты. Лӕги зӕрдӕ фылдӕр мӕ мӕ сӕ фылдӕр хӕус едӕл сты, хохыл сты. Мӕнӕ седӕр пейзаж дӕр ку разун байдайӕн, уӕддӕр лӕги зӕрдӕ рисун байдайы. В основном афтӕ пырх бынӕтты разын лӕги зӕрдӕ рисы, ин уӕлӕ нӕ хъӕутӕ. Ӕрхаудтой едмӕ уазӕгмӕ мӕ адӕмджын алшӕры иуылдӕр. Мӕ лӕгӕн уый зын у. Вӕм удживнев баззади, улица мое детство кӕсы уыди нӕм. Пырх горӕт уыди, пырх уыди, раздӕр ноджы пырхдӕр уыди, афтӕ ӕз мӕ райгуырды фӕстӕ цыдӕртӕ уыди. Цъусгай-цъусгай рӕзы горӕт дӕр, нос уӕнг нал и, фӕлӕ чидӕриддӕр-иу ссыди уырысӕй дӕр ӕмӕ ӕндӕр кӕцӕйдӕрты нӕ, уӕд-иу дис кодтой, смохта мӕм сказкӕй сӕрут, ну. Аргъау берӕттӕм нывгӕнӕгӕн, дам, тынг ед у. Мӕздӕр уфта уарзын, дӕр зӕронд чидӕртӕ уарзын, пырхытӕ уарзын, уфта сӕграс куы зӕгъон, уӕд. Мӕ сӕ зӕрдӕмӕ фӕзыди, ой, бакуыстой иуылдӕр мӕ бӕлдӕсты рӕсугъд горӕттӕм имӕ. Йе махмӕ та рӕсугъд чи касти, мӕнӕ пырхытӕ иуылдӕр. Сӕ архитектурӕ уыди, иу чи сӕры, уый та чидӕр фанеркъӕ батъӕпӕн кӕны, балкъонтӕ йеддӕфтӕ. Фӕлӕ рӕсугъд уыди ӕддӕр, къалоритчы уыди. Стӕй адӕм дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уӕд хӕсты фӕстӕ уыди, фӕлӕ уӕддӕр чидӕр ӕндӕргъуызон адӕм уыдысты. Кӕрӕдзимӕ дӕр ӕввахс цъусдӕр уыдыстӕм, конечно, фӕлӕ кӕрӕдзимӕ дӕр ӕввахс уыдыстӕм, иуылдӕр ӕхсидӕр. Йын фӕцъус дӕр разношерстный дӕр адӕм сты уже горӕты. Сӕ нӕ поколени дӕр кӕрӕдзи цинтӕ кӕнын байдайы. Исчи дын тыхмийӕ коммуна ныв кӕнын, уӕд нӕ сахуыр кӕнджынӕ никуы. Дӕхи дӕ зӕрдӕйы куы нӕ уа, мӕ дӕ зӕрдӕйы куы нӕ ӕнкъара хъуыддӕгтӕ, уӕд зын у. Дӕ бонмӕ куыд у, дӕ бонмӕ стыр мастер рашавай, то есть фӕуай школа, нӕ высший школа дӕр фӕуай, джах мастер уай, фӕдӕгӕнимӕ нывгӕнӕг ма рашава. Зӕрдӕ куы нӕ вӕччы, нӕ апчы нӕ уыди. Хуыз фыссын афтӕ у. Ныв кӕнын у гыццыл уӕззаудӕр профессия. То есть ныв кӕнын в каком-то смысле рисунок, я чужой, нӕ, афтӕ уырыссагау схонӕм. Рисунок уӕддӕр школа у. Фӕлӕ хуыз фыссӕг куы фыссай, уӕд дзы зӕрдӕ куы нӕ уа, ӕд ничи ныффыста, сухой уыди ночы дӕр. Аивад шалмӕн код уа ӕмӕ адӕм бауарзой, нӕ бауарзын кӕной адӕм, уӕд мӕ ничи расӕвджи. Ерин дори афтӕ дӕр вӕййӕм бод ӕмӕ равдыст куы вӕййы, уӕд та афтӕ вроде зӕнджын сты, зындгонд адӕм сты, фӕлӕ фӕрсчысты, кӕс хуыз нывгӕнӕг хуыздӕр, ортӕй хуыздӕр, туй хуыздӕр, кӕсчы мама кӕрӕдзи лордауын байдайынч. Ӕз ын зӕгъын байдайын, ын ӕвзӕр нывгӕнӕг нӕй. Дзӕбӕх уымӕй хуыздӕр дӕр нӕй гӕнӕн зӕгъӕн. Алчидӕр дзы йӕхи кирпич бавӕрын байдайы культурӕйы мидӕг. Мӕ ӕви иуылдӕр кирпич на кирпич куыд зӕгъын байдайы уырыссӕгтӕ, мӕ ӕви у культурӕ, нацийы культурӕ ӕви у. Куы нӕ уартӕ нын зӕронд нывгӕнджытӕ куы нӕ куы Мухарбеги, куы дӕ мӕ фӕстӕ нывгӕнджытӕ мӕнӕ Мухарбеги поколени чи у, кӕй сахуыр кодта ӕмӕ кӕдон аппарах кодтой аивад Ирыстоны нӕ, уыдон куы нӕ уыдаиккой, уӕд мах дӕр нӕ уыдаиккам. Афтӕ у. Дӕ фӕстӕ хъуамӕ дӕр ныууазай. Ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Кӕсойты Лаврентий нӕуӕдзӕм азты цы ахсджиаг хъуыддаг сарӕзта, уымӕн абоны бон дӕр саргъгӕнӕн нӕй. Уыцы зын уӕззау рӕстӕджы йе мхъуыдыгӕнджытимӕ иумӕ нӕ горӕт Цхинвалы байгом кодта аивӕдты лицей мӕ уымӕй дзӕвгар курдиатджын сывӕллӕттӕн радта фадат сӕ аивад райхалынӕн ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕ раразмӕ кӕнынӕн. Нӕуӕдз фыццӕгӕм азы афтӕ ссыди мӕ нӕ пырхи СССР-ы Цӕдис. Естественно, союзтӕ дӕр нал уыди. Мӕ афтӕ сӕры фӕкуысти чидӕр уыдтӕн случайно. Хъуыды кодтам, уый тыххӕй мӕ тынг бирӕ нывгӕнджытӕ дӕр, мӕ фысджытӕ дӕр, мӕ належтӕ иууылдӕр бирӕ фӕзианимӕ. Лӕг хъуыды кодта, цӕмӕй фӕхӕссон аивады гыццыл, цӕмӕй ма дарддӕр адӕм цыдысты, хистӕр кар ацыди не хсӕнӕй. Афтӕ фӕхъуыды кодтон. Фатима Петровнаимӕ дӕр бирӕ фӕныхас кодтам. Стӕй Москвамӕ ссыдтӕн, Питермӕ ссыдтӕн, федтон цыдӕр программӕтӕ иууылдӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, уым дӕр иу лицей уыдтӕн. Ну, ахӕм нӕ уыди, махӕн Созановтӕ, фӕлӕ ӕндӕр программӕ уыди. Стӕй ссыдтӕн уымӕ, Фатима Петровнӕ загътон, давай ӕз нафтӕ саразӕм. Бакӕнӕм, бафӕлварӕм ӕз кӕд рацӕуа, уӕд рацӕуа. Ну, нӕ рухс уыди, нӕ иу, нӕ иннӕ, алцыдӕр афтӕ нӕ дӕ уыдыстӕм. Бакодтам. 91 годы Ашафон уыди как раз октябрь, сентябры фӕвдӕфтӕ. Зынгӕ нывгӕнӕг дзырдта ахсджиаг проблемӕтыл дӕр, йӕ зӕрдӕ цӕуыл рыст, уыцы фарстытыл, ма йӕ сомбоны цы фӕндыдаид саразын, уыдӕттыл дӕр. Ӕппыныдзух сагъӕс кодта сывӕллӕтты сомбоныл, нываивады хъысмӕтыл. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕ Иван Августин мӕнӕн училище, лицейы кусын нӕ уӕлдай нӕ сывӕллон. Шы профессор ӕвзӕр, йӕ бинонтӕ, йӕ хиуӕттӕ шы профессор ӕвзӕр, уый мӕнӕн уӕлдай нӕу. Лишь бы адӕймаг джиросӕуа. Ӕвзӕр хъуыддаг ма араза Ирыстонӕн, мӕн пайда хӕсса. Ӕндӕр мӕнӕн мӕ хъуыды ницы у. Алкӕй дӕр нывгӕнӕг не скӕнджын ӕмӕ музыкант нӕ саразы ӕмӕ кафӕг нӕ саразы. Нӕ сывӕллӕттӕ дӕр симды кафын чи уылдӕр сӕ хуыздӕртӕ. Фӕлӕ музыкӕйӕ дарддӕр ничи сӕ, уый дӕр мын тынг хъыг у. Ну, уӕлӕ училище ахуыр кӕнынч, университет дӕр ахуыр кӕнынч, уым дӕр ахуыр кӕнынч, ардыгӕй дӕр фӕстаг къластӕй сӕвынч уырдӕм, сӕмӕй уровеньджы фылдӕр хуыздӕр у. Фӕлӕ консерваториаты ӕддӕм нӕ сӕвынч. Хъыгагӕн. Уый тыххӕй мӕ музыканттӕн дӕр сӕ йед сӕ имидж гыццыл уыдонӕн дӕр у. Тынг одарённый сывӕллӕттӕн ӕм Ирыстонӕн тынг афтӕ лӕг хъуыды фӕстӕрдыгӕй куы ракӕсын, куы сӕ абарын кӕрӕдзимӕ, уӕд адон гӕнимӕ Хуссар Ирыстоны Васюки саразой, ну, то есть схӕсой алвады, фӕлӕ хъыгагӕн сӕ аскъӕфын байдайынц ӕндӕр рӕттӕм. Кӕм хуыздӕр у, кӕм хуыздӕр сӕрджын у, афтӕ ӕвӕццӕгӕн. Ну, тыххӕй аивадӕн йӕхи уӕззаудзинӕдтӕй нывгӕнджыты зонынч, возрожденитӕ, йедтӕ иууылдӕр алцыдӕр зонынч, нӕхиуӕтты никӕй зонынч. Литературӕджы нӕй, публикацияджы ницы. Уымӕ дӕр хъусдард хъӕуы. Куы нӕ хъӕуы, уӕдӕ куыд? Хъыгагӕн афтӕ у. Афтӕ, фӕлӕ кӕд нӕ фӕдзӕбӕхдӕр уайд. Мӕнӕ мӕ искусствоведтӕ кӕддӕр сӕ иу министрӕй куы фыссын дӕргӕнӕджы. Нӕхи зал нын хъуамӕ уа, нӕхи галерея нын хъуамӕ уа. Ен хъыгагӕн дуне нывгӕнджытӕ ссыди нӕ махӕймӕ. Нӕ молодежь дӕр, мӕ адӕм дӕр нӕ сӕ зонынц. Ну, поколение ивы. Мах поколение рӕстӕджы, мах ма сӕ афтӕ хъуыды кӕнӕм, нӕ ахуыргӕнджытӕ уыдысты дӕр, фӕлӕ сӕ адӕм нӕ зонынц. Нӕ культурон нӕ зонынц, уый тыххӕй мӕ никуы музей нын нӕй, галерея нын нӕй. Сӕ нывтӕ кӕм сты, чи сӕ Санахъоты Борис, Вася Кокойты, ну, Кокойты Вася ӕмӕ ӕртӕ Олег Героев, уымӕ дӕр зынынц йӕ нывтӕ, фӕлӕ иннӕтӕ кӕм сты? Чи сӕ зоны? Сывӕллӕттӕ сӕ нӕ зонынц. Мӕ сын махом пропаганда кӕнӕм сывӕллӕттӕн, нӕ цыдӕр ахӕм нӕм уроктӕ по МХК. Пятый классӕй уӕлӕмӕ нӕм до 11 классӕй МХК-йы. Мӕ сын мах дӕр нӕ мах цы зонӕм, уый сын дзурӕм, фӕлӕ нӕ литературӕйы нӕ нын чиныг ничи уарзы, ницы ӕппындӕр. Мӕ кӕцӕй базоной? Аивад уарзын, фӕлӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Дӕр гӕнӕн нӕй. Спортсмен дӕр уыдтӕн, фӕлӕ не сфӕрӕзтон, то есть ӕвзӕр нӕ уыдтӕн, афтӕ дзурынч, фӕлӕ уӕддӕр мӕ уыцырдӕм анцади. Кӕсойты Лавренти стыр лӕггад бакодта Ирыстоны нываивад раразмӕ кӕныны хъуыддаджы, схъомыл кодта ӕмӕ адӕмы рӕгъмӕ ракодта дзӕвгар фӕзминаг хъӕбултӕ. Кӕсойты Лаврентийы хуызӕн нывгӕнджытӕ, ахуыргӕнджытӕ баззайынц адӕмы зӕрдӕты ӕнустӕм.